Ngam appíng kumríksudung ngok Mondi Pegu YouTube channel sok viewers appíng, odokké appíng aila dupé, odokké ngo sin aila dung, odokké silo nolukkolopé ngo appíngé kindupé, Ali Aye Lígang silo ফাগুন মাহৰ প্ৰথম বুধবাৰ, émpila silo appíngé ngolukké all Okhom ngolukké Mising du:téngko jegadé ngolukké supak Ali Aye Lígangém udjapon dung. Édémpé ngolukké silo Kumbang do:lu sok Ali Aye Lígang líggoddém sin silo nolukkolopé ngo léngkan biyé, odokké appíngé video sém skip mapé ka:tíl dutoka. Odokké appíngém appíngkolopé ngo Ali Aye Lígangor upolokke appíngém appíngkolopé ngokké palopora asin asinko ségge:la ngo Mondi Pegu bí. Odokké silo ngolu Ali Aye Lígang, Ali Aye Lígang gumrag maksong sopénamé aru gumrag dumdum maniyémílo asin sé pokdak édílo sopayén émna. Édémpé silo ngolu Garo bomlu suge:la baiké sumbinam, gondro gondém, érkokdém, mibu galukdém, yayoké sumbinam kírídém. So Ali Aye soi gelen bommané édíl gelen bomyén. Émpila édémpé silo ngolu Garo bomlu suge:la gondro goné, mibu galugé odokké érkokém ngolu gébomge:la, Garo bomlu suge:la silo Ali Aye Lígang longé so ngolu songkapé gelendung. Aru logote ngolukké Kumbang do:lu sokké Ali Aye Lígang líggod longé sém nolukkolopé ai kangkanpé léngkan biyé, odokké appíngé ka:tíl dutoka, aru nolukké sin kapé kapé pati duji appíngé comment box do bibilangka. Odokké supak Ali Aye Lígang líggod longé sok kapé kapé niyom nitiyém iduji ngo léngkan biyé, odokké appíngé ka:tíla dutoka. Odokké supak jihetu ngolukké supak Ali Aye Lígang líggoddém geryébong, líggoddém gerbangor apor odokké supak ngolukké sidé Murong ukum, Murong ukum sém sidé ka:begé dupé, Murong ukum so ngolukké kapé kapin niyom niti ki kapé kapin porompora iduji ngo silo nolukkolopé aiyopé léngkan biyé. Odokké appíngé video sém ka:tíla dutoka, odokké supak sidé ka:pa dupé koba sé, Murong ukum do sido, sidé kapé kapé líktakji, odokké supak ngo gísala nolukkolopé okko okkom iduji odokké nolukkolopé ngo léngkan biyé. Odokké supak ngolukké poromporagoto ngolukké okko okkom iduji odokké supak ngolum léngkan biyé. Aru sidé ngolukké ané opíyé sidé ager aru sém gerra dung ngolukké líggoddém gerbangor apé. Odokké sidé ka:pangé dupé, ajiné ongo pinsé kapé itakji aru logote sidé oingém sin kedu aru logote sidé purangém ralet la létubong ralet ge:la odokké supak jihetu ngolukké songge:la. Songge:la ngolukké donamém iyé odokké aru ngolukké líggoddé kapé kapé líggoddé iyéji édémkom nolukkolopé léngkan bitíl duyé, ka:tíla dutoka. Odokké sidé yayo bulu ka:toka kapé sirokapé mehnot danna gerdung. Hello.